Kembali lagi dengan gue Andi Arab. Semoga aja layangan gue nyangkut di planetan. Redeng. Planet. Lagi ngapain, Gel? Lagi kaget nih. Buta ya mata lu. Dah. Redeng. Itu yang terbang kayak bidadari surga ya? Buset, kebanyakan makan mecin. Itu layangan bego. Buset, gak usah ngegas, bego. Lu sih mancing-mancing. Mancing baku hantam ya lu, Gel. Bacot lu kayak emak gua. Gue boleh gabung kan? Iya. Woi, tarik kolor woi. Kayak mantan gua. Emang kenapa? Cinta ditolak emang gak enak. Baik, sendok semen. Goblok sini doang. Anjing, aduh. Anak Betawi mah gak ada takutnya. Gua mulai duluan. Lagi. Please gampang ngalahin lu. Bang Haji, kawan. Jangan nangis ya, ntar kalau kalah bilang malu lah. Bodo amat. Bang jago. Bener ya kayak burung walet. Itu. Gacor juga lu ya, Gel ya. Alah, makanan kita guling ya. Iya. Si bocil lagi asik main layangan dia ya. Kerjain bentar lagi lo cil, layangan lo putus, mampus lo, baru tahu rasa lo. Biar lo tahu rasa, prank itu pahit. Kayak harapan mantan yang penuh dengan penustaan. Mampus lo cil. Berang-berang bawa tongkat. Berangkat. Ntar lagi tumpah air mata lo cil, kayak Kali Ciliwung. Dah, di Arab mau lo lawan. Bentar lagi lo bakal kalah. Gue prank balik. Nih kenalin gue Sultan Perumpung. Biar lo tahu tuh lo pade, ya. Nah, gue prank lo baru tahu rasa lo. Ya kan? Jangan takut gue asin nih. Siapa bapak lo gak takut gua. Ikan hiu makan tomat, bodo amat. Yuk kita kejar si Onta. Dari ke foto. Malam-malam jangan lupa nyarap. Jangan lupa nonton channel Andi Arab. Jangan lupa pada ngopi supaya bisa ketawain. Bukan begitu, bosku. Jangan lupa